Jan jan bwsa bai tong di ta, tam jan jan. Bwsai, bwsai ye, lwi sikon. Abo khe lwi kotor. Gari khe abo sikon, sibak sikon. Abo khe abo kotor, sibak kotor. Ani ba khe nawo. Bwrwi khe nari ko bwsa mangnwi ni. Abuk se dud se kaya khe bo sinal o abuk kwcham liya da hwno thapla jwkma. Sala sai tong sala. Tabuk belaino Tripura ni social media o nukjagwi tongo virus hamya. Tamno hwnkha khe bwsa mangnwi ni buma alka chwla bai tongwi manjakha. Tak belaino o manpili social media o kasai tongo. O manpili nukmani pore norok bahai ma tong tolok kisa comment khai sadi. Sinal bwsak tongtho tei omo hai bonti. Hasingo tom tom kasai hailaio ang bo omtwi khe soi khe soi wngnani tongtho. Eh, tisa nangya. Tisa nangya. Tamo nwng thana kaham khe chop ma rwnai. Nangya, nangya. Nini o tobo kasajak bai no. Nwng biyang twi yokna nai gana. Bwsa ba kap tong bai khena bwle. Masa masa ha. Jan jan bwsa bai tong di ta, tam jan jan. Bwsai, bwsai ye, lwi sikon. Omo khe lwi kotor. Gari khe abo sikon, sibak sikon. Omo khe abo bo kotor, sibak bo kotor. Ani ba khe nawo. Jan jan bwsai bwsa tong, jan jan. Jan jan bwsai bwsa. Lwi sikon da. Aswk da tha. Ha, amtwi bagwi da hamjagwi phai bono, amkha bun kani kotor. Haida? Jan jan bwsai bwsa tongo, tam bun songsar nosto khai. Bwsai khe buma nogo berai thang hwn tong pho. Nwng amtwi tongmung do san bwsa khai. Jono masa jono ya pho. Oko, pajon aro soijon thango, thango wng tong pho. O somno. Silir de. Bwkhanai bukhuni silir de, kunu ya. Bini khomra tongo, bwrwi mani. Dadi, dadi, neto dadi. Nari. Bwrwi khe nari ko bwsa mangnwi ni. Abuk se dud se kaya khe bo sinal o abuk kwcham liya da hwno thapla jwkma. Sala sai tong sala. Ya.